Continuamos, profesora, con la trenza cascada. Se comienza de esta manera. Ya se agarra 2 mechones de los laterales y se agarra mechones de los laterales y se cruza por el medio de las 2 trenzas. Y se agarra pequeños cantidades. Se agarra así mechones delgados y se hace pasar por el medio donde estamos cruzando, ¿no? Así queda, ¿ves? Por aquí. Así terminamos por así. Terminamos en los laterales y ya está. Y esto lo trenzamos masito. Y agarramos una liguita y lo ajustamos en esta parte. Ya terminamos la trenza. Vamos el cabello aquí. La trenza cascada, como me quedó desde ¿sí? Ahí tengo la trenza cascada.